Horas tu balian tu huta, ditumpak asi ni roha ni Tuhanta, manolopi ma amanta raja, suang songon i dohot angka inanta soripada, di parsaoranta, di pargok ni mata ni ari na marsinondang on. Sian hami pamoruonmuna nunga mangarade, asa dapot songon hata ni na matua, pitu goar ni ari, 12 do anggo bilangan ni bulan. Udutanta ma mangkatai amangboru, pasahat ma pinggan panungkunan. Tulang do amangboru. Mauliate ma amangboru. Uli ma tano limbong, umulian ma tong sianjur mula-mula. Asa uli di hami, bagak ni amangboru nami parasiabat, hujalo hami ma tutu pinggan panungkunan, pinggan pangalualuan, tu Amanta na martua Debata. Ima tutu. Parjolo sahali, tama ma hita mandok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilehon do di hita hahipason, tongtong di hita saluhutna, gabe boi hita rap marpungu di pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on. Santabi bolon ma di hamuna amanta raja dohot inanta soripada dohot na liat na lolo. Didok na tua-tua, tangan do botohon, ujungna i ma jari-jari. Jari-jari sampulu, marsiganjang-ganjangi. Ala naeng pungkaon nami nama mangkatai dohot raja ni amangboru nami, asa jumolo hami marsantabi. Dison ma hujalo pinggan panungkunan sian raja ni amangboru nami. I ma pinggan tio, pinggan pasu na hot di hundulanna. Ima tutu. Amangboru. Gabe raja nami. Na marpangidoan ma antong annon amangboru. Anggiat ma tutu lam tio tu joloan ni ari on parnidaan ni anak amangborungku. Ida tutu. Tarlumobi ma antong lam hot pasu-pasuna di hita na marhula-hula boru tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma songon nidok na matua i, asa palti ma bulung siala, lomak ma ompu-ompu. Ompunta ma antong anggo na marsahala, Debata ma na tongtong nianggo na mamasu-masu. Ima tutu. Dison adong do dipatupa hamuna parbue pir. I ma boras ribu-ribu. Boras sakti. Asa sakti ma dingin, sakti ma togu. Jala torop maribur ma pinompar ni hamu saluhutna amangboru nami. Jala matangkang juara. Ima tutu. Asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni saluhutna hamu amangboru nami, jala luju-luju ma tong nang angka pangomoan. Ima tutu raja nami. Dison adong do dipatupa hamuna napuran sirata bulung. Singatupon ni inanta soripada, sibolat hosa ni amanta raja. Napuran ma antong on di Dairi, singatupon ni Angkola. Ai di bibir do antong anggo daina, di tolonan do anggo tabona. Ima tutu. Na marpangidoan ma on amangboru, anggiat ma tutu asa tung rata pasu-pasu ni Debata di hita, di angka na marhula-hula boru tu joloan on. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua i, asa napuran tano-tano ma rangging marsironggoman. Nang pe badanta amangboru padao-dao, tombinta i ma antong hot marsigomgoman. Ima tutu. Dison adong do dipatupa hamuna tanggo-tanggo na bolon. Sada simbol ma on amangboru di hita, asa lam tu tanggo ma partuturonta di angka na marhula-hula boru tu joloan ni ari on. Ima tutu. Asa dohonon ma songon nidok ni na matua i, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arinta do gabe amangboru, asal ma antong hita rap marsipaolo-oloan. Ima tutu. Jala dison adong do dipatupa hamuna ringgit sitio soara na tinopa ni pamarenta. Sipalas roha ni amanta raja, sipasonang roha ni inanta soripada. Amangboru, na marpangidoan ma antong annon. Anggiat ma tutu asa martamba-tamba di hamu amangboru nami angka silas ni roha dohot parsaulian tu joloan on. Asa dohonon nami ma songon nidok ni na matua i, asa lomak ma silinjuang, lomak so nipaboan. Manang tu dia pe antong saluhutna amangboru nami, sai tusi ma malangka, sai tusi ma dapotan pangomoan. Ima tutu. Andorang so husise amangboru nami, jolo hupasahat ma jo hasahatan ni pinggan panungkunan on. Gabe raja nami. Nunga ma pinggan panungkunan di hamu hita na mardongan tubu. Tinggalhon ma. On ma pinggan panungkunan di hamu raja nami. On ma pinggan panungkunan tu hamu raja na tutu ni huta nami. Molo nantong surung-surung ni parsaut ma, sambing nai ma jo tu haju. Hupikir ndang dungo pamasukkon. Ulak muse pinggan pangalusi. Tu hamu raja nami, dipasahat hamu dison pinggan pangalusi. Dapot songon na nidok ni na matua, nidurung ma situma, alai na mangihut silose. Nunga hujalo hami be raja nami pinggan panungkunan, pinggan pangalusi. Mauliate, gabe horas ma raja nami, uduti ma raja nami sidok boti. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di parbunganta pada di tingki on. Dung sahat hami amangboru di pogu ni alamanmuna on. Jala naung hundul hita marlage-lage tiar. Asa tiar ma tutu panggabean parhorasan tumpahon ni Amanta Debata di hita saluhutna, tarlumobi ma antong di hita na marhula-hula boru. Ima tutu. Di naung simpul hita nangkaning amangboru marsipanganon, tama do hami bosur mangan indahan na las na pinatupamuna i. Jala sagat marlompan juhut na tabo. Huhut sombu uas nami minum aek sitio-tio na tinahumuna i. Sai asi ma tutu roha ni Tuhan, asa dipasu-pasu antong sipanganon naung taparsaulihon i, asa pamurus ma antong ani tu pamatang, saudara ma i tu bobi, sipalomak imbulu ma antong ani, sipaneang holi-holi. Ima tutu. Amangboru, bangkona do inna, asa jolo ninangnang inna, asa ninungnung, asa jolo nipangan ma, asa sinungkun. On pe amangboru, na manungkun ma hami di sintuhu ni sipanganon naung taparsaulihon i. Asa dia ma laklakna, dia ma unokna, asa dia ma hatana, jala dia ma na nidokna. Sidok boti ma amangboru. Gabe ma angkup ni na horas raja nami raja bolon. Adat ma i dohot uhum asa sise mula sungkun, sise na mula hata. Tagan so hualusi hami do di sise dohot di sungkunmu raja nami. Sian hami hasuhuton pargellengonmu, parjolo ma tariashon asi dohot holong ni roha ni Tuhanta na patupahon ari na denggan on di hita. Las roha nami raja nami raja bolon, angka nantulang na burju, inong, di na ro hamu sian bagasmuna tu jolo jabu na marampang, na marjual, na marsangap on, dipasu-pasu Tuhanta. Jala nga hundul hita di lage-lage tiar di jolo jabu na marampang, na marjual, na marsangap on. Anggiat ma songon hata ni raja i, tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorason, ditumpak asi ni roha ni Tuhanta. Raja nami, nunga martarias hamu raja nami, jala nga hutangi hami pandohanmu. Di naung mandok raja i sagat marlompan butong mangan dohot minum aek na tio na pinatupa ni raja ni pargellengon nami. Molo dihilala roha nami raja nami, ndang apala sadia dope, apala di ombas on na boi tarpatupa nami laho pasangaphon hamu saluhutna hula-hula nami. Alai raja nami, anggiat ma songon hatami, pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu nang sipasindak panaili. Parsaoranta di bagasan sadari on, di pargok ni mata ni ari on, raja nami, taringot di daulat ni sipanganon songon na sinungkunmi. Asi ma roha ni Tuhan, dapot songon hata ni na matua, asa sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpatupa apala di ombas on, manumpak ma antong Debata marhite tamiangmuna, digohi ma anggo pasu-pasuna. Raja nami, ia anggo na nidokna sigabe-gabe jala sihoras-horas do anggo na pinaboana, jala toho do anggo na nidokna. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Panggabean parhorason dope hata ni sipanganon na taparsaulihon i apala di tingki on. Sai asi ma tutu roha ni Amanta Debata di hamu amangboru. Asa lam martamba-tamba ma antong di hamuna angka panggabean dohot parhorason singkat ni naung adong i. Amangboru. Gabe raja nami. Dohonon nami ma antong songon nidok ni na matua i. Asa bagot ma na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami antong hula-hulamuna na mamanganhon. Lam tu gandana ma di hamu raja ni amangboru nami. Ima tutu raja nami. Alai amangboru, andorang so hutangkasi hami, asa jumolo ma jo dihatahon hami, ima dengke naung pinasahat nami nangkaning tu hamu. Amangboru. Gabe raja nami. Nangkaning adong do dipatupa hami, dipasahat hami dengke siudur-udur, dengke na momok dohot dengke na tio tu hamu. Tarlumobi ma do di boru nami dohot bere nami. Asa parhitean ma i amangboru. Anggiat ma tutu asa dipasu-pasu Tuhan sasude angka na niluamuna. Asa torop maribur ma antong angka pomparan ni hamu amangboru nami tu joloan on. Tarlumobi ma antong i pomparan ni boru nami dohot bere nami. Ima tutu. Asa dohonon nami ma amangboru songon nidok ni na matua i. Asa tintin ma na tinopa, golang-golang ma pangarahutna. Otik so sadia pe dengke sidurudur na dipasahat nami tu hamu amangboru nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasu. I ma tutu. Amangboru. Gabe raja nami. Sai marangkup do na uli, mardongan do anggo na denggan. Asa siangkup songon na hundul, siudur songon na mardalan. Bulung ni bulu duri ma na dijait marsijaotan. Di angka hata na uli, dia ma naeng sitaringotan. Aha ma na laho sibegeon situan na torop dohot na gabe sitiopon ni roha. Nunga tangkas inna uju Purba, untangkasan ma i uju Angkola. Nunga tangkas hita on maduma, untangkasan ma hita rap mamora. I ma tutu. Asa sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i amangboru, asa tung tangkas ma amangboru nami marboa. Mauliate ma raja nami. Toho ma i jala tingkos. Di partangkok ni mata ni ari, di na mambuhabuha ijuk, dipasahat raja i do tu hami pargellengonmu. I ma songon dengke tio, dengke saur dohot dengke sahat. Parhiteanmuna raja nami mangido pasupasu tu Amanta Martua Debata. I ma tu hami hasuhuton tarlumobi, i ma tu berem dohot borum dohot laem ibotom, suang songon i hami angka na marhahamaranggi. Nunga husahathon hami be raja nami, anggiat ma martamba na uli di hamu hulahula nami na pasahathon. Anggiat ma dapot songon hata ni na matua, pinauli ma soposopo di tonga ni balian. Horas hami pargellengonmuna na manjalo, martamba na uli ma di hamu raja nami na mangalehon. Raja nami, di ombas on nunga manangkasi hamu taringot di parsaoranta. Raja nami, toho ma i songon na nidok ni na matua, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon halak na hundul, sidonganna songon halak na mardalan. Tangkas ninna uju Purba, tangkasan uju Angkola. Nunga tangkas tutu hita maduma, asi roha ni Tuhan, tangkas ma hita nang mamora. Raja nami, di ombas on di jolo ni amang rajana, paboaon nami ma sitangkas ni na uli di parsaoranta di ombas on. Raja nami, raja bolon, dung magodang ma na pinupus ni tondimi i ma beremi, na marningot ma imana di poda, ala tangkas do hupodahon hami, molo magodang ho amang, mulak ho tu jabu ni tulangmu, molo nga magodang boru ni tulangmi, pos ma roham, patupaon do adat na hombar tusi, ninna hami tu beremi. Alani ma raja nami na mangoloi beremi laho borhat tu huta ni raja i. Jala nga marsipaundukan raja nami beremi dohot borumi di hatiha i. Jala nunga tauduti raja nami di hatiha i taringot di angka dos ni rohanta. Sadari on ma patua ari hita raja nami manjalo pasupasu pardongansaripeon beremi dohot borumi sian jolo ni Tuhanta marhitehite naposona. Jala di ombas on ma raja nami, pagogohon nami ma adat nami, i ma sulang nami tu hamu hulahula nami, tulang ni anak nami. Jala nga dos rohanta raja nami, jambar juhut, i ma sinamot na hibul, rambu na pinogu. Raja nami, hutariashon ma ndang pola be udutanmuna manungkun, ndang na hulinghuling na nidalhophon, imbulu na sinuanhon be hami tu hamu. Raja nami, di hatiha i, di dos ni rohanta, 30 juta ma sinamot sian dos ni rohanta. Jala nunga hupasahat hami 29 juta. 1 juta nai ma di ombas on pasahaton nami panggohi ni na hurang gok, tamba ma jambar natuatua ni huta 300. Sidok boti, gabe ma angkup ni na horas.